Naˍ caˇ suhˉ yehˬ nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ, hk'a teˇ miˬ chehˇ kaꞈ, a ma te chehˇ kaꞈ, a ma hpehꞈ chehˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ leuˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ leuˇ. Chi htaꞈ pa taw, a sho-eˬ Laˇ huˍ chaw mawˇ uˉ hpfuhˍ k'aw paˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na nyi le. Choˬ kaˬ suhˉ suhˍ lo laˬ leh, a viˉ a nyi awˬ na awˬ lawehˇ hkaˇ chehˇ ve awˬ bon mawˬ daꞈ hk'a daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ caˆ mawˬ daꞈ ha lehˬ ha k'a te leh, mawˬ daꞈ hpfuhˆ daꞈ leh awˬ hk'e, kaˇ shawˉ kaˇ nuˇ bvuhˬ keu ve a viˉ a pa, mehˆ bon taˇ laˇ, hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ hk'a lehˬ hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ ve, hawꞈ daꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve aꞈ, maˍ daꞈ shawˉ daꞈ ve, awˬ heh awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve, hiꞈ maˇ ya luˬ k'oˆ maˇ ya luˬ tuˬ ve aꞈ, hiꞈ maˇ peu k'oˆ maˇ peu tuˬ ve aꞈ, a shu yawˇ bon yawˇ suhˉ hpehꞈ tuˬ sha tuˬ ve aꞈ, hk'aˇ hpu hk'aˇ hpehˇ yeˬ hpu yeˬ hpehˇ cawˬ tuˬ ve aꞈ, maˍ daꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ heh awˬ shaˉ piˇ daꞈ la ve. Pawˇ le, Caˬ hpu suhˉ suhˍ lo chehˇ leh awˬ hk'e mawˬ daꞈ hk'a daꞈ leh ha lehˬ ha k'a te leh awˬ to daꞈ yeˬ daꞈ ve, bon te bon hpehꞈ, hk'aˆ te hk'aˆ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ, bon cuˬ bon suhˆ suhˉ suhˍ suhˉ suhˆ yaˇ tuˬ ve aꞈ, to daꞈ yeˬ daꞈ ve, hawꞈ daꞈ caˉ daꞈ ve, suh miˇ k'awˇ miˇ kaꞈ, teˇ hpfuhˍ teˇ laiˉ teˇ muiˬ yaˇ guˇ yaˇ tuˬ ve aꞈ, to daꞈ yeˬ daꞈ ve, a viˉ a pa chi ma ve kaꞈ, a nyi a naˉ chi ma ve kaꞈ, hawꞈ daꞈ caˉ daꞈ yaˇ tuˬ ve aꞈ, teˇ yanˇ dawˇ leh teˇ hk'aˇ maˇ yaˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ yanˇ dawˇ leh teˇ hk'aˇ maˇ yaˇ tuˬ tuˬ ve aꞈ, dawˇ hpfuh teˇ shiˍ teˇ muiˬ yaˇ tuˬ ve aꞈ, dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ muiˬ yaˇ tuˬ ve aꞈ, te leh hawꞈ daꞈ caˉ daꞈ ve, hk'aˬ yaˇ suh yaˇ hk'aˬ yehˬ suh yehˬ a nyi a naˉ chi ma ve a viˉ a pa, oˇ htaꞈ huˍ yaˇ lawˆ yaˇ te leh awˬ hk'e bon kawˍ shiˉ kawˍ ve, hk'aˆ hpu hk'aˆ hpehˇ yaˇ tuˬ, yeˬ hpu yeˬ hpehˇ yaˇ tuˬ ve aꞈ, yeˬ cuˬ yeˬ suhˆ yaˇ tuˬ ve aꞈ, miˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ a hpaˆ a geuˆ te leh, kawꞈ leh shaˉ leh aiˉ maˇ miˬ kawꞈ leh, miˬ suhˆ yeˬ hk'e cawˬ gaˇ ve, awˬ pa shaˉ caˆ mvuhˇ kawꞈ leh mvuhˇ tcuhˆ yeˬ hk'e cawˬ gaˇ ve, a hpuiˇ a lawˆ, nyi ma k'awˇ co k'awˇ vaˬ, ka yaˇ tuˬ k'oˆ yaˇ tuˬ ve, a viˉ a pa, hpaˇ liˇ ma liˇ fuiˍ yaˇ k'oˆ yaˇ tuˬ ve aꞈ, hpaˇ liˇ ma liˇ yawˆ yaˇ tuˬ ve aꞈ, hpaˇ liˇ ma liˇ yawˆ yaˇ huˍ yaˇ k'o, hpaˇ bon ma bon huˍ yaˇ k'oˆ yaˇ k'o, uiˍ bon sha bon huˍ yaˇ k'oˆ yaˇ ve, a mawˇ a haˉ a suh a naˍ k'awˇ tu ka yaˇ tuˬ ve aꞈ, to daꞈ yeˬ daꞈ ve Miˬ ma bon yaˇ shiˉ yaˇ, k'awꞈ yaˇ shaˉ yaˇ, miˬ ma k'awˇ hpfuhˍ k'awˇ laˇ uˉ vehꞈ ve kaꞈ teˇ hpfuhˍ teˇ laˇ muiˬ yaˇ guˇ yaˇ tuˬ ve aꞈ, chi hk'aˆ k'awˇ hk'aˆ kaꞈ teˇ hk'aˆ muiˬ yaˇ tuˬ ve aꞈ, chi hk'aˆ k'awˇ hk'aˆ kaꞈ dawˇ hk'aˇ gaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ muiˬ yaˇ tuˬ ve aꞈ, hk'a lehˬ haꞈ bvuhˬ zuhˆ bvuhˬ leh awˬ hk'e te ve k'o, kawꞈ leh awˬ pa shaˉ caˆ mvuhˇ kawꞈ leh mvuhˇ tcuhˆ yeˬ hk'e yaˇ tuˬ, miˬ kawꞈ leh miˬ tcuhˆ yeˬ yaˇ tuˬ ve aꞈ hk'e, a hpuiˇ a lawˆ te leh, aˉ hkaˆ aˉ htaiˍ te leh kawꞈ leh uiˍ tcuhˉ hk'a mi cawˬ tuˬ yoˬ. Kawꞈ leh tcuhˉ hk'a mi cawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ, hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ, hk'a lehˬ dawˇ bvuhˬ gaˇ bvuhˬ mehˍ. Ceh beuꞈ neˇ te kaꞈ neˇ te co neˇ te paˇ ve, hk'a lehˬ kawꞈ hk'a lehˬ te k'o, uiˍ tcuhˉ sha tcuhˉ mi la tuˬ ve, hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ, hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ, a sho chaw mawˇ uˉ hpu k'awˇ tu teˇ paˉ k'o, bon kawˍ shiˉ kawˍ leh, uiˍ tcuhˉ maˇ mi sheˍ, hk'a tcuhˉ maˇ mi taˍ ve, ca beuꞈ neˇ yaˇ tu dawˬ tu teˇ paˉ k'o, kawꞈ leh uiˍ tcuhˉ sha tcuhˉ mi yaˇ tuˬ ve aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ la tuˬ ve, maˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a lehˬ haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ, kawˍ bvuhˬ shaˇ bvuhˬ, haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ puiˉ k'o, kawꞈ leh g'uiˬ tcuhˉ hk'a miˬ cawˬ tuˬ, kawꞈ leh g'uiˬ hpawˇ hk'a miˬ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ nyi ma hk'aw pfuhˍ k'aw laˇ ve kaꞈ hk'a lehˬ haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ, a shu yawˇ bon yawˇ shiˉ, a shu yawˇ haˍ shaˍ yawˇ te leh bon kawˍ shiˉ kawˍ ve, kawꞈ leh miˬ ma kawꞈ hk'aˇ taˇ peu shaˉ hk'aˇ taˇ yaꞈ piˇ lawˬ. Neˇ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ, awˬ pa shaˉ caˆ mvuhˇ naw hk'oˆ uˉ aꞈ mui aꞈ leh, mvuhˇ lawˉ pa ba hk'e yoˬ. Ba leh miˬ ma uˉ aꞈ hoꞈ a ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ, hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ, nyi ma neˇ hpu yaˇ hpu kaꞈ, dawˇ hpu dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ meuˬ. Teˇ yanˇ dawˇ leh teˇ hk'aˇ taˇ te, teˇ yanˇ dawˇ leh teˇ hk'aˇ taˇ meuˬ. Dawˇ hpu teˇ shiˍ teˇ meuˬ leh gaˇ hpu teˇ hk'aˇ teˇ meuˬ yaˇ guˇ yaˇ k'o, daꞈ meh cawˇ meh, daꞈ lawˬ sha lawˬ, chi ceuˬ hk'awˇ ceuˬ meuˇ aꞈ kaꞈ, awˬ pa shaˉ caˆ yawˇ nyi leh mvuhˇ lawˉ pa ba hk'e yoˬ. Ba leh miˬ ma hoꞈ, hoꞈ yaˇ guˇ yaˇ ve yoˬ. Tsuhˇ ceuˬ hk'awˇ ceuˬ ve aꞈ kaꞈ, chi mehˇ hk'awˇ mehˇ ve aꞈ kaꞈ, nyi leh awˬ pa shaˉ caˆ yawˇ nyi leh ponˬ laˇ yaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ bon yawˇ shiˉ hk'a lehˬ taˍ uiˍ taˍ mvuhˇ, taˍ uiˍ taˍ yawˆ htaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ kaꞈ neˇ teˇ kaꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ neˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Cawˇ beuˆ teˇ hkui hk'a lehˬ maˇ te k'o, a shu yawˇ hpaˍ shaˍ, a shu yawˇ bon yawˇ suhˉ hk'a lehˬ maˇ uiˍ. Teˇ mvuh k'o, nyi ma hpehꞈ la sha la kuiˬ maˇ cawˬ. A shu bon, a shu yawˇ bon yawˇ suhˉ yawˇ hk'a lehˬ taˍ uiˍ taˍ yawˆ taˍ uiˍ taˍ mvuh a k'o, hpehꞈ la sha la ve yoˬ. Daꞈ la cawˇ la ve yoˬ. A shu teˇ paˉ chaw mawˇ uˉ hpu k'aw tu k'aw paˇ peuˬ, bon kawˍ shiˉ kawˍ leh, teˇ nyi htaˇ k'o, nawˬ hui yaˇ tu dawˬ tu teˇ paˉ k'o, hk'oˬ hk'e kaꞈ mawˬ la, hk'oˬ hk'e kaꞈ hpeuˇ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca beuꞈ neˇ ce ce-oˬ neˇ teˇ paˉ k'o, nyi ma hkuiˉ vawˬ haˉ vawˬ shi ma ve kaꞈ, te puiˉ kawˍ puiˉ sha puiˉ leh a, kawˍ leh g'uiˬ tcuhˉ mi ya tuˬ ve, kawˍ leh g'uiˬ hpawˇ mawˬ ya ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ, hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ, hk'a lehˬ haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ leh awˬ hk'e, kawˍ bvuhˬ shaˉ bvuhˬ taˍ loˬ. A shu chaw mawˇ uˉ hpu k'aw tu teˇ paˉ k'o, bon kawˍ shiˉ kawˍ ve, bon kawˍ shiˉ kawˍ ve g'uiˬ hpawˇ maˇ mawˬ paˉ sheˍ, sha k'aw maˇ mawˬ paˉ sheˍ. Chi beuꞈ teˇ hkui neˇ chi te neˇ teˇ paˉ teˇ hk'a lehˬ kawˍ leh g'uiˬ tcuhˉ mi tuˬ ve yoˬ. Kawˍ leh awˬ hk'e, awˬ pa shaˉ caˆ meh naˆ mawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ hk'a lehˬ, taˍ uiˍ taˍ mvuh taˍ uiˍ taˍ yawˆ, maˇ dawˇ maˇ haˍ, nyi ma uˉ aꞈ teh k'awꞈ la ve yoˬ. Nyi ma bon yaˇ shiˉ yaˇ-oˬ, kawꞈ yaˇ shaˉ yaˇ-oˬ. Naˍ pfuhˍ kawꞈ nyi k'o, kawꞈ hkawˇ dawˇ leh kawꞈ ve, shaˉ nyi k'o, shaˉ hkawˇ dawˇ leh kawꞈ ve, a viˉ a pa meh bon meh shiˉ te leh fuiˍ yaˇ guˇ yaˇ ve k'o, daꞈ meh cawˇ meh, daꞈ lawˬ sha lawˬ, awˬ pa shaˉ caˆ yawˇ nyi leh mvuhˇ lawˉ pa tu dawˇ uˉ aꞈ mui leh a, miˬ ma uˉ aꞈ nyi leh miˬ ma bon yaˇ shiˉ yaˇ kawꞈ yaˇ shaˉ yaˇ uˉ aꞈ baˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ, uˉ htaˇ chaw mawˇ uˉ hpu k'aw tuˬ ve k'o, teˇ nyi htaˇ k'o, miˬ ma yehˇ hk'oˆ heh hk'oˆ aꞈ kaꞈ, yehˇ hk'oˆ heh hk'oˆ aꞈ kaꞈ, yawˇ hk'aˇ, yawˇ hk'aˇ taˆ la puiˉ a k'oˆ ve, ca beuꞈ teˇ hkui kawꞈ puiˉ te puiˉ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kawꞈ puiˉ te puiˉ leh miˬ ma a dawˇ kawꞈ puiˉ te puiˉ leh k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ uˉ aꞈ, yawˇ hpu yawˇ hk'aˇ, lehˇ hpu lehˇ hk'aˇ, a vawˇ yehˇ suh hkui kaꞈ meuˇ aꞈ ti la-oˬ. Hk'a lehˬ te, hk'a lehˬ te, ca beuꞈ teˇ hkui lehˬ, neˇ teˇ paˉ neˇ teˇ co cuˉ k'o lehˬ, a hpuiˇ a lawˆ te leh, a mawˇ a haˉ te leh, miˬ ma cawˬ tuˬ ve yoˬ. hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ, nyi ma k'awˇ hpoˍ k'awˇ laˇ ve kaꞈ hk'a leh haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ, haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ puiˉ k'o, kawꞈ bvuhˬ sha bvuhˬ puiˉ k'o, nyiˇ kaˬ yaˇ kaꞈ kaꞈ a paˉ a geu te leh, g'uiˬ hpawˇ mawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬ tcuhˉ mi tuˬ ve yoˬ. Kawꞈ tcuhˉ mi tuˬ ve yoˬ. A shu chaw mawˇ uˉ hpu k'awˇ tuˬ bon k'awꞈ shiˉ k'awꞈ a taˉ laˇ ve, ca beuꞈ neˇ ce cuˬ peuˬ neˇ teˇ hpaˇ miˬ laˬ-oˬ, hpehꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ yaˇ tcuh yaˇ hk'aˬ yehˬ tcuh yehˬ hk'a leh haꞈ bvuhˬ zuhˇ bvuhˬ loˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ chaw hk'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ chaw hk'aˇ daꞈ la jaˇ la tuˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ hui-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Hk'aˬ hk'e te chehˇ le? A sho-eˬ, Laˇ huˍ chaw mawˇ uˉ hpu k'awˇ paˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a na g'a kaˇ peuˬ k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ yeˬ maˇ hawˉ tcuh leh k'awꞈ dawˇ k'awꞈ gaˇ nyi le. Hk'aˬ hk'e te leh nehˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ chaw hk'aˇ daꞈ la jaˇ la tuˬ ve awˬ bon jaˇ le. G'a nyi laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, chi teˇ pawˆ hk'e ceh sheˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ-a. Bye bye.